belajar apa? Kata ini. Ibu punya tebak-tebakan buat Vano. Apa? Ikan apa yang matanya banyak? Ayo, ikan apa? Ikan fish. Ikan teri 1 kilo. Ya. Terus ular apa yang bikin sehat? Apa? Gak sehat. Olahraga. Vano batuk ya. Sakit ya tenggorokannya ya. Ibu ada solusinya. Ini dia, lamandel. Ibu buatin buat Vano ya. Lamandel ini bermanfaat untuk membantu meredakan tenggorokan kering, batuk, pilek, dan juga gejala amandel. Lamandel adalah obat herbal untuk mengatasi amandel secara alami. Cara buatnya juga mudah sekali. Larutkan 2 sendok teh lamandel ke dalam 100 ml air hangat, dan lamandel ini bisa diminum sehari 3 kali sampai sembuh. Lamandel ini 100% dibuat dengan bahan herbal alami, halal, dan sudah bersertifikat BPOM. Dan sudah direkomendasikan oleh dokter sehingga aman dikonsumsi setiap hari untuk menjaga daya tahan tubuh dan juga mencegah radang tenggorokan. Lamandel juga dapat meningkatkan nafsu makan dan juga meningkatkan konsentrasi. Dengan rasanya yang enak, disukai anak-anak dan juga dewasa. Enak manis?